fela ka R100 R100 100 ha hona motho ka ga mpa tsona di 100 na mamma ka gana ha ka mo hohle sediso ga ka o sona makgona tsohle mo afofela ke R100 le kholo la maluti ha hona motho ka rekisa moriana ka tšhelete e fetang moo ke kopa ke le fa dinomoro tsa bona ba o makgona tsohle mo go fumanehang teng ha di tlotla ke kena o makgona tsohle ka go tlola bona ba o makgona tsohle ka go tlola re fumana dinomoro tsena tse latelang re fumana dinomoro tsa 587 bo 3 ba bararo bo 7 ba babedi 587 bo 3 ba bararo bo 7 ba babedi re fumana 627 bo 3 ba bararo bo 7 ba babedi 627 bo 3 ba bararo bo 7 ba babedi ka go tlolo di ofisi tsa rona re fumana happy ka maseu ha o ka tla feta mmosha ga o teng a pitya mo no so funeral service o tla bona bote e kgolo e tla tataiswa ke yone sentse ngoswe makgona tsohle herbalist ngaka ya moetlo Dr. Makwa ofisi ya mo ya rona e teng ka ga toropo ya Masego ka mona tlasa difopola swaneng tsele tse pitso ka go ntimo nna ma pole sa pitso ka go nteng ka tlasa teng mo bona me ha o nyane ntse line mo mo fotsi difopola swane ka tlasa mapole se nga pitso ka go ntlo tla bo so bona bote ka hodimo ntlo intse ngotswe makgona tsohle herbalist Dr. Makwa ngaka ya moetlo di bote go le ne bo ntwe le mamating mona tla bo so bona fela ga ikona di tshile go na bo makgona tsohle le mafofela mona ga go ntse ke le tswele molemo ba sotho ba senye ke le fe ke le khatsetse hanyane ka ga mona ga bo bophelo bo botle ha bo mo sa batho bona di siji ha bo mo lwa ntso ntho mo le ngwe mpe mmeleng wa hao nke go kokele hanyane ka mo ke no bitswa makgona tsohle e le re se ga sa di siji pele ke tla fofela mo ke tla fetela go mafofela mo ke na makgona tsohle bitswa se ga sa di siji o lwantsha mafu a latelang ka botlolo mo fetse ke bua ka cancer ka mefuta yohle ya teng mo fetse cancer ka mefuta yohle ha e batho e bona e be ha tswekere taolo tswekere a go motho a go ma efolisa ke o kutlo fela o tla phela jalo ka motho ya senang yona ho omella wa no tla go wa omella wa kgathala ona le ngona le a go iketse molemo wa go bona mo jona le tsoma kgona tsohle ha o batlo o bona ntho tse ke high blood yena le se di iponetse ke itse le wena e bona lo ha ile mo tshweri iketsetse molemo wa go wena o go atamela o tonka mo jona ono wa makgona tsohle high blood le stroke le bo buza khona nmme tshemo le ke a hlapanya mo iketse molemo wa go bo tlo bona kgona tsohle o tlo bona ga o etsa la mehlo entsa mo khatha ke bua ka motsekelo e leng go fogafoga le a tseo ngwe di ba se a le moya sa Lesotho go na le go utlwa fela o tswa o kgathetse o tepeletse o ikotlolla o tsama o go sena matla ho ha iketsetse molemo wa gone makgona tsohle o tlo bona ntho tsena ga di iphella le mo fogafogo le metsekelo ntho tse di tlo iphella ka o fela tseo e ke le jwetsaneng mo le teng Basotho ba batle ba se a le moya sa Lesotho gore sebedisa moriana wa makgona tsohle le jwetsane tle le bona di pheko ya rona Basotho ke a le jwetsa go ehlile ntho makgona tsohle e ntle haholo ke moriana o etseditseng mo thusa a tsoa o jetsa tswa ditlamatlamatsa le gola tsa ka gana ga ka mo ga ona le ntho e mohlolo e tswang kae kampong kae fela fela di batla ke re tle o bonkgolo le bontate mogolo le bona gae ka nnete le batho ba moriana ona o tlo bona le bona mekgathala e tlatsa le a na ntse a itsamaya a o bua kgatsela o tla totototoba ka nnete e keletseng le beye moriana tekong le tle le bona ntho tse ke di buang ka o fela di a phethela di tswa le di jwalo ba di kerempe di buile ka tsona ka mesifeng